Wëllkomm zréck bei der Gëlle Fro. Villmools Merci fir d'Aschalten. Mir haten haut d'Freed mam Krick e Podcast opzehuelen. A mir hu mat him doriwwer geschwat, wéi hatt déi ganz Finall vum Eurovision Song Contest hei zu Lëtzebuerg empfonnt huet an mir hu mat him iwwert den Drama ronderëm d'Tali geschwat. Vill Spaass mam Podcast! Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Wëllkomm zréck, villmools Merci dass der ageschalt hutt. Mir hunn haut déi grouss Éier mam Krick e Podcast opzehuelen. Moien. An schonn direkt vir ewech, mir hu schonn driwwer geschwat, Krick ass e bëssen nervös a mir verstinn dat och, mee musst awer net sinn. Merci. An mir hu scho e bëssen iwwer Nervositéit geschwat. Mee et ass jo gutt nervös ze Ja, sinn. ech mengen dir kennt all d'Gefill wéi et ass sou opgereegt ze si bei sou enger Saach, sou bei sou virun der Klass esou eng Presentatioun ze halen, gell? Dat ass e bëssen Dat war dat dat Gefill. Schlëmmst, ja. Mee dat ass e bëssen dat Gefill. Well am Fong wann s de elo drop zeréckkucks, ass dat am Fong guer net méi sou schlëmm. Nee. Am Fong net, mee awer och bei mir op der Aarbecht, wann ech eng Presentatioun halen déi mer wichteg ass, Sinn ech mega opgereegt. Mee du muss och op Franséisch, nee? Non, en anglais. Ja, mee dat ass och scho méi schwéier. Hei ass nach locker, well et op Lëtzebuerg ass. Ja, a mir kënnen och Franséisch. Nee, nee, nee. Oui, oui. Aucun souci là. Mee ech, ja, dat mat där Op, mat där Nervositéit. Wéi méchs de dat da wann s de optrëtts? Ass et do méi einfach? Ech hunn am Fong kee Ritual oder sou, dat hu mech och eng Kéier ee gefrot. Am Fong maan ech et einfach an dann dono hunn ech et iergendwéi hikritt. Okay, dat heescht du denk, du schalts esou of? Ech probéieren einfach net driwwer nozedenken, datt ech opgereegt sinn. Wéi krass opgereegt waars de e Samsden vun 0 bis 10? Ma mir haten d'Generalprouf An ech mengen, datt d'Jury déi benott huet, respektiv wéinstens fir déi éischt Ronn. Mee ech sinn net sécher, ech sinn net sécher. Well mir hunn, iergendwéi huet een dat gesot an duerno ware mer eis awer net méi sécher. An du war ech wierklech fir d'Generalprouf, dat war mëttes dann um zwou, dräi dorëmmer, do war ech deegelass nervös, wierklech deegelass. Ech hunn och net vill giess, well ech, bei mir steet ëmmer direkt alles op de Mo. Net, datt du eppes tëschent den Zänn hues. Nee, einfach well dat ass dann, dat eekelt mech. Ech kann dat net iessen, mäi Mo ass dann einfach net an der Rei. An jo, an dunn huet meng Mamm mat enger Frëndin iergendwéi geschwat a si ka sou bësse gedanklech zauberen. Genre? An Wat iergendwann kann se eng, dann? ech weess och net genau, ech hu si mol guer net genau gefrot, mee sou. Mee wat huet se gemaach? Si huet einfach gedanklech gezaubert, ech weess net. Vun sur place oder war si bei sech doheem a Nee, si si war huet eppes. doheem. Ah, Si huet okay. iergendwéi menger Mamm gesot, an wéi ass et mam Krick, ass hatt vill nervös? An du sot meng Mamm, jo, ech menge schonn, well natierlech war ech mega nervös. An du sot se awer, ok, ech probéiere mol. An dunn, Wéi geil! ech schwieren op alles, dunn huet meng Mamm mer geschriww, kann et sinn, dass de net méi nervös bass? Well op engem Moment war ech einfach sou, ok, ça passe ou ça casse, oder wéi dat Déngen heescht. An ech sot mer einfach, et ass lo egal, du bass lo hei, genéiss et, probéier esou vill, gewënnt een, a wann s de et net bass, dann ass et ebe sou. Genéiss et, huel alles, wat s de elo kriss. Well et ass awer mega cool Déngens gewiescht, och all déi aner do mat hinnen Musek ze man a sou, dat war mega cool. An dunn huet si mer geschriww, Kann et sinn, dass de net nervös bass? A sot ech, Nee, am Fong ass et mer grad wierklech egal, wat elo rauskënnt. An dunn huet se mer den Dag drop gezielt. Ech weess elo net, ob et Zoufall ass oder Magie, mee. Am Fong, déi Madame muss mer och eng Kéier Ja, invitéieren. ma. Ech hätt hir haut sollte Bescheed soen. Wëll déi Madame eng Kéier kommen? Dat wär iwwerwitzeg. Ass dat hire Beruff oder seet si Ech einfach, hu ech kann keng dat? Anung, ech weess, ech weess mol Ah, net, du wéi weess déi net. Madame, ech froe meng Mamm duerno oder schreiwen ech Okay. eech. Well mir wëllen och eng Kéier esou een um op de Podcast huelen, deen eis esou hypnotiséiere kéint, weess de, oder iergendwéi esou fou Saache ka maachen. An do geet scho bëssen an déi Richtung. Ja. Bëssen. Ok, interessant. A selwer um Eurovision Song Contest, wou der elo eben e Samsde waart, Wéi war sou de Vibe tëschent iech 8 dee Mega Moment? cool. Ja? Ja. Hues de si scho kannt virdrun? Äh, Aner? nee, mee ech war mol mega Fan vum Edson a vum Child. Ech duecht ëmmer, oh mein Gott, ech wëll och eng Kéier sou si wéi si. Ja? An dunn op eemol ware mer do an engem Raum an ech duecht, oh mein Gott, dat si si. A soos de hinnen dat och? Ja. Mee has de dat wierklech sou, sou e Moment, hues de si net sou op enger Aenhéicht Null, gesinn? null, null, Wierklech? null, null. Ech sinn extrem selbstkritesch an ech soen ëmmer, okay, dat do war elo okay, mee ech géing nimools soen, datt ech eng mega gutt Sängerin sinn. Awer do war einfach sou, ok, si si sou awer déi Museker, wou ech emol op alle Fall kennen, an ech muss soen, ech si lo net sou krass hei an der Musekszeen dran, mee sou déi Museker, wou ech soen, ok, deen Numm seet mer eppes, ech hunn e Lidd direkt am Kapp. An jo, an du ware mer do an deem Raum an ech duecht, oh mäi Gott, dat si si. A si war sou cool an buedemstänneg a mega léif an direkt jiddweree war einfach sou, war einfach eng mega cool Stëmmung. Wa se net buedemstänneg gewiescht wären. Jo, mee also déi Leit, déi do, mat deene mer geschafft hunn, déi ware jo net vun hei. Zum Beispill eent ass vun Andorra gewiescht, ee vun de Vocal Coachen. An hatt sot, Ha, ech hunn dat hei elo scho sou oft gemeet. Awer op sou enger cooler Ebene wéi mir waren, huet, hu si nach ni erlieft. An ech mengen, dat ass och einfach well Lëtzebuerg, dat ass kleng an du gees der hei och keng Feinde maachen. Mir hätten eis och kinnten géigesäiteg do Zickenterror maachen, mee am Fong Et wär och witzeg gewiescht. Sou bësse Et méi wär esou. vläit witzeg gewiescht, mee och net. Am Fong kann een sech dat guer net erlaben hei. Ma et ass Nee, dat. geil, jo, dat war. Et ass dat. Wann Dir elo zu 7 herno gesot hätt, keng Ahnung, den, egal, iergendeen, de Joël wär iwwerschiel gewiescht, esou, et wär net gutt fir de Joël gewiescht. Léif Ja. Gréiss, de Joël ass mega léif, mega, mega en Häerz, also. Nee, mee et ass dat. An ech mengen, hei kann awer een deem aner gutt hëllefen, wat mer och dauernd maachen. Ja. Ma, Mee, nee, jo, du. apropos zu deenen zwee, wou s de soos, Child an Edson, si hunn awer déck schlecht ofgeschnidden. Also si. Wat mech awer mega verwonnert Ma a mech mech och e och. bëssen traureg mécht. Also Ech hunn, ech war déck iwwerrascht, well ech hunn virun zwee Deeg hat ech déi Rankings, sinn déi jo do jo rauskomm vun der éischter Ronn an ech war wierklech sou déck iwwerrascht, dat si sou schlecht ofgeschnidden hunn. Mee ech muss awer och soen, bass de, hues de schlecht ofgeschnitt, wann s de vu 400 ënnert de beschten 8 bass. Sou oder sou si mer allen 8 gutt gewiescht. Ja, ja. An duerno war et nëmmen eng Affaire de goût, respektiv dat wat. Mir hunn dat Zuschauer dobaussen, just fir d'Leit, datt se sech wonneren. Hä, dat ass zou. Dat ass däi Fan. Jo, vläicht wollt en Autogramm. Dat ass déi éischt Kéier awer, wou een. Ma dass mir huele méi fréi op grad, just fir d'Zuschauer. Normalerweis huele mer esou ab 7 oder méi spéit op, a lo grad ass 5. Jo, a lo ass nach hell dobaussen an d'Leit kucke eran. Ass ok mam Sound? Jo. Mee hues de elo nach Kontakt zu hinnen a wäert dir elo esou kollaboréiere vläicht? Dat wär gäil. Dat wär mega cool. Also mir ware elo virun de virun der Finall ware mer eng Kéier all zesumme bei den Edson hu mer Pizza giess. Dat war mega cool an dann do och einfach Blödsinn gemeet, sou wierklech wéi ënner Kollegen, null wéi heescht dat? Konkurrenz. Konkurrentendéngens. An lo hu mer geplangt, mir ginn elo eng Kéier zesumme raus. Geil. Karaoke maachen. Wéi geil. Ah, geil. Dat ass mega cool. Wou kann een dat dann hei man? Ech soen dat net, well soss sinn duerno déck vill Leit do. Boah, dat wär dach cool, sou Fan, Fan-Meetup. Mir wëlle vill, sou vill wéi méiglech sangen a Blödsinn Okay, man op geil der awer. Bühn. Ja, ja, An da ja. wann mega vill Leit Okay. kommen, dann. Mee wéini gitt der dann? Dat ass geheim. Mee wann dat elo rezent ass, dann. Dat ass elo gläich. Well wann de Podcast kënnt e Samsden eraus. Ja, gitt der dono. Wann et no Samsden ass, oder? Dat ass no Samsden. Ah, okay. Ee gewëssenen Dag. Mee ech soen elo net, datt mir elo esou famous sinn, datt d'Leit elo all dohinner ginn. Nee, ech Mee verstinn einfach, awer. well mir wëllen. Geet da jidderee mat? Jo, ech menge schonn. Okay. An dat eent Meedchen, dat jonkt, Hatt ass ëmmer déck seriö gewiescht um Fernseh. Ass hatt och wierklech sou seriö? Null. Nee, wierklech net? Well hatt huet ni gelaacht an ech war sou, Woah, geet Nee, him ech gutt? mengen, hatt ass einfach méi schei am Ufank. Okay. Ech duecht och am Ufank, okay, hatt ass wierklech sou méi, méi schei, méi zréckhalen, méi roueg sou. An dunn si mer mol waarm matenee ginn an dat ass sou e witzegt Frameedchen. Okay. Ma wat, ech, Franséisch schwätzt hatt, oder? Jo, awer och einfach verréckt. Okay. Sou, Wéi heescht hatt hatt seet scho méi? dann, Naomi. Naomi. Hatt seet dann eppes, wou s du denks, Wat leeft mat dir? Normalerweis bass de roueg an dann kënnt einfach esou iergendeppes rausgeschoss. Ja, hatt wäert och wahrscheinlech nervös si bei deenen, Hatt ass wann jo d'Kamera op hatt richtig geriicht ass an esou. Kéint ech mer virstellen, well hatt kënnt wierklech sou mega schei eriwwer. Mee ech mengen hatt ass sou, mir soten ëmmer she's an old soul. Ja, dat ass wierklech Dat ass sou. wierklech, du mengs ok hatt ass e Baby, ech sot och ëmmer oh our baby girl, mee am Fong hatt ass mengen ech Am vum Fong ass Kapp hatt hier dat deng Mamm. eelste gewiescht. Nee, wierklech. Okay. Ja, A wéi war deen Dag selwer virun der Finall fir dech? Waart Dir do am Hotel oder wéi? Nee, Ah, ech mir hat sinn geduecht, zu et wär. Lëtzebuerg, dat ass awer chill. Mee ech hat geduecht, et wär een, deen do esou. Ah, et sinn der mengt puer, déi hunn een Hotelszëmmer geholl, mee dat Okay. war da vu sech aus. Okay. Jo. Mee nee, et war am Fong cool. Bon, den Dag virdrun hate mer nach laang Prouf, bis 10 oder sou. An dunn sinn ech no eng dräivéierel Stonn heem gefuer an jo, da gees de schlofen. Net gutt schlofen, soe mer Ja, mol sécher sou. iwwernervös, gell? Jo. An du si mer moies erëm dohinner gaang. Keng Ahnung. Okay. Ma huel eis eng Kéier mat duerch den Dag esou. Also dir hutt iech da getraff moies um. U sech war, war gesot um 8, mee well mer den Dag virdrun also e bëssen iwwerzunn haten, soten se, ech misst réischt um 10 do sinn oder Easy, sou eppes. gutt. Ja. Okay, an da bass du dohinner gaang, waars nervös? Jein, mol net. Also dee Moment net, do war ech bësse genervt, well ech misst dunn awer méi schnell maachen, wéi ech sollt. Ech sollt um 10 40 do sinn an dono soten se awer, ok, um 10 an du ech, oh no, ech brauch awer eng Stonn bis dohin an du misst ech bësse schnell maachen. Do war ech bësse genervt, mee bon, dat weess ee jo ni. An dunn hu mer einfach do bëssen geprouft, du goufs de geschminkt an bëssen hei, bëssen do. Ok. A wéi streng ass dat Ganzt? Ass dat esou wierklech esou alles? Sou taktéiert dat alles sou. Bah, si probéieren, mee dat ass net, dat funktionéiert net. Du hues da sou een eng Timeline, mee dat ass ëmmer hannendra gewiescht. Well ech muss soen, um Fernseh war dat awer alles zimlech clean sou gaangen. Well ech hu mech gefrot am Ufank sou, wäert dat sou cringe ginn oder? War awer zimlech gutt, fannen ech. War et professionell? Jo, jo, wierklech. Bon, muss een och soen, mir wësse wéi vun de Kamerabiller an sou, wéi et da lo hätt sollte sinn a verschidde Saache war vläicht bëssen anescht, mee am Ganze sinn ech, also ech sinn awer och zefridden. Okay. Boah, de Sound ass bësse komesch, well mir sinn, mir hu mat In-Ears misse sangen an ech sinn dat null gewinnt. Dat war dann déi éischt Kéier, wou ech dat gemeet hunn an den Dag virdrun hu mer dat geprouft op der grousser Bühn an eng Méck, okay, an ech hunn mech mega kack héieren. Dat war einfach ee ekelhaft, okay, een ekelhaften Toun, sou wéi wann een an een Dëppen séngt. An ech duecht, okay, wann ech sou kléngen, dann di Leit mer wierklech leed, déi dobausse sëtzen an dofir bezuelen, dat hei ze héieren. Ech hoffen et war net sou schlëmm lo am Endeffekt, mee jo du héiers dech einfach mega komesch, sou just deng Stëmm, awer net wéi wanns de an engem Raum bass, mee wierklech wéi wanns de an e Kachdëppe séngs mat engem Deckel drop, mega ekelhaft. An dat benotzt ee fir sech selwer ze héieren an net sou dat ronderëm ze héieren, gell? Jo, an dann héiert een eben just sech an d'Musek, an fir mech war dat, fir mäin Ouer oder mäi Gehier, dat funktionéiert net. Op alle Fall war ech dowéinst och net sou zefridde mat menger Presentatioun oder wéi een dat Déngen nennt. Ech hunn awer e puer Téin gutt versemmelt, mee bon, life is life. Jo, mee jiddwereen awer vun. Nee, ech schwätzen elo vu mir. Ech hunn, ech hunn jo just op der Tëlee gekuckt, mee mir perséinlech, an dat soen ech elo net, well s du grad hei bass, géif ech och soen, wann en aneren zu Gaascht war, mee deng an dem Joël seng Performance huet mer am beschte gefall, mir perséinlech. Dat ass léif. Mee wéi ech soen, ech sinn ni zefridde mat mir selwer, wat och gutt ass, well esou entwéckelen ech mech ëmmer weider. Mee also deen In-Ear-Déngen, ech weess net, ob ech dat nach eng Kéier wëll maachen. Mee häss de net kéinte wielen, dat net ze maachen? Ech ginn elo net nëmmen dorop d'Schold, ne, ech hunn och einfach vläit verkackt. Mee nee, si hat de Monitoring gemeet, dat dat war esou verstoppt vir, do wou och d'Feier erauskoum, do virdrun. Awer mam mat der Akustik vum Sall, da ass einfach esou vill Echo gewiescht a sou vill, déi hunn ech och net gutt héieren. An du sot ech, ok, nee, dann ginn ech léiwer all in an mat deem Déngen do am Ouer. Well deen een vun där Band, dee Sänger hat gesot, dat säin direkt erausgefall war. Jo, do wéi do, ech sot him och duerno, well hie war mega rosen, awer ech sot him, Wow Andrea, dat war krass, dass de sou nach dat geschmass krus. Ech mengen, ech hätt do gestanen, ech hätt gesot, Sou, Sou, dat war fäerdeg. flott. Bis, Geil, dat ass bis dann deemools, keng Ahnung. Mee kanns de deen net erëm raman? Firwat Nee, bei him war d'Box raus. D'Kopfhörer waren nach dran. Hien huet se nämlech duerno rausgeholl an du sot ech, Firwat hues de rausgeholl? Mee well d'Stéck huet gefeelt, Ah, dat, krass. Okay, sauer. wat een un der Box hänken huet do. Wow, mies. A wéi vill Prouwe waren et bis dohin am Fong, bis deen Owend? Sou op der Bühn hate mer just den Dag virdrunner a moies an dann eben d'Generalprouf, déi awer wierklech, do war alles scho gefilmt ginn an wierklech, dat war alles sou wéi owes. Dowéinst war ech owes och net méi grad sou nervös, well ech einfach sou de Mëtten, wann et sou geet wéi de Mëtte sinn ech ok, dann, mee wann et sou geet wéi gëschter, da war ech huh, well do hat ech wierklech mat deem In-Ear-Gedöns, do hat ech wierklech Problemer, dat war wierklech net menges. Komm mer diskutéieren eng Kéier eppes zu 3. Wéi wichteg ass et, sou mega selbstkritesch ze sinn fir Kënschtler an och fir fir Leit wéi eis? Oder ass et och wichteg fir sech selwer och kënnen op d'Schëller ze klappen an ze soen, wat ee gutt gemaach huet? Ech mengen do muss een einfach een eng Balance iergendwou hunn. Ech mengen och, well well du sees esou, et ass wichteg als Kënschtler ebe fir fir selbstkritesch ze sinn an definitiv, mee. Mee ech mengen, jo, so. Ma well ech sinn och tendenziell éischter selbstkritesch an ech mengen, sou d'Konscht ass och fir eben déi Saachen déi gutt sinn sou ze acknowledgen, an dengem Fall elo. An ech mengen et hänkt och e bësse vum Beräich of, weess de, wann s du krassen Opernsänger wëlls sinn, da muss du all Toun treffen an du muss iwwerkrass sinn, mee et ginn och Beräicher wou et onnéideg ass alles wëlle perfekt ze maachen. Sou wéi hei. Jo, also weess de, wa mir elo hei iergendeppes zielen wat kack ass, weess de, dann ass et och egal. Weess de, mir mussen net perfekt sinn. Ja. Bon, heiansdo fannen ech och, dass. Merci. Du och. Heiansdo ass och dat, wat net perfekt ass, dat, wat, wat eppes ausmécht. Authentesch mécht. Voilà. Ech hunn och nämlech vill, vill Shows gesinn vu Leit, also vun Artisten, déi dann bei der Eurovisioun op der Bühn waren, déi dann, oder och sou, keng Ahnung, wéi een Demi Lovato oder sou, wou dann do op der Bühn ufänkt mat kräischen an déi Téin, déi sinn alleguerte falsch, déi dono kommen, mee et ass einfach mega authentesch an mega emotional. An dann hunn ech léiwer, wann s de einfach emotional bass an Ech fillen dat, wat s du grad do op der Bühn mëss, wéi dass all Toun do. Jo, definitiv, definitiv. Sou am Fong, finalement ass egal, wéi et an der Theorie ass, sou voilà, ob all Toun perfekt ass, mee wann, jo, wann s de sou d'Leit catchs. An dat, dat ass eben dat eenzegt, wat bei dir a beim Joël. geklappt huet bei mir elo perséinlech. Also sou ech hunn nämlech déi ganz Zäit dorop gewaart. Also ech hunn all Performance gekuckt an ech war sou, okay, fillen ech grad iergendeppes, jo oder nee? Also ech war och e bësse kritesch. Also ech hunn, ech fannen iech alleguer super gutt, wierklech sou. A just bei iech zwee ass awer sou dee Fonken iwwergesprong. Ech hunn nach eng Fro, Wéi vill konnt Dir matschwätzen bei Ärem Lidd? Well zum Beispill ech fannen et onfair, wann déi eng kënnen Dänzer dobäi hunn an déi aner net. Konns du dat wielen oder net? Mir hunn do vill mam Captain geschwat, hie war esou mega. Wien ass de Captain? Captain Hook. Nee, ech sot och ëmmer ok Captain, mee nee, hien heescht einfach Captain, dat ass wierklech keng Ahnung. Dat ass säin Numm. Seng Fra nennt hie Captain. Captain. Mee bon, awer hie war ee mega mega Mënsch an hien huet einfach honnertprozenteg gewosst wat hien do mécht an ech weess net, hien huet scho ganz vill Shows ge, wéi heescht dat, direktéiert, wat och ëmmer an du hues einfach gemierkt, hien huet absolut, hie weess genau wat hie mécht an hien war och ëmmer vill am Theater a mäi Lidd war jo éischter sou méi theatralesch an Am Ufank hu mer da sou een ee Meeting gehat, wou mer da geschwat hu wat mir eis, sou wat eis Visioun vum Lidd ass a vun der Bühneprestatioun, vum Outfit a sou weider. An ech hat am Fong net vill. Ech sot mer, ok, iergendwéi, ech wollt gär sou e klenge Podest. Ech hu mol eng Kéier an engem Liewen op engem Podest stinn, elo wëll ech dat. Krut ech. Et war just sou héich, mee bon, ech wollt méi Ëmmerhin. Vläicht dann eng aner Kéier. An dann ee wollt ech ee schéint Kleed, krut ech jo. A mat den Dänzer, am Ufank hunn ech gesot, ok, esou Dänzer, esou, keng Ahnung, jo. Mee am Endeffekt, bei mir war et zum Beispill esou, mäi Lidd, dat ass awer zimlech vill, vill Orchester, vill, dat ass einfach mega emotional, mega dramatesch. A wann s de dann mech dohinner stells an ech maachen eppes, ok, ech hat jo och, meng Choreographie war dat do, ech krut et hin, hein, si, si, si wëssen, wat leeft, well danze maan ech net esou gutt. Mee dat heescht, do Hat ech och net kinnte vill méi maachen, well dat anert, dat wier ze vill gewiescht. A wann s de do nach Dänzer bei mir op d'Bün elo mol mëss, dat wier ze vill. Dat hätt d'Lidd, mengen ech, de Vibe futti gemeet. Hei gung et, fannen ech, méi ëm sou dat, wat ech fillen, meng Emotiounen, déi ech riwwerbréngen. A wann dann do een nieft mir do danzt, kucks de mir net an d'Gesiicht oder mir net op meng Kierperhaltung oder wat och ëmmer, wat do eben wichteg ass. War dat däi Choix? Oder? Am Ufank hat ech ebe gesot, sou, jo, e puer Dänzer, dat wier cool a sou, well ech wollt och schonn ëmmer eng Kéier Dänzer hannert mer hunn, wéi cool ass dat? A wann net elo, wéini dann, hunn ech och geduecht. Mee wou een du gesot hunn, ok, wéi, wéi stells de dat elo vir, well am Fong fanne mir, datt d'Lidd genuch huet an du muss net onbedéngt Dänzer dohinner stellen. A wou een dat erkläert huet, hat ech him honnertprozenteg Recht ginn. Ja, mee de Philippe sot schonn virdrun, an ech ginn him Philippe och Recht, sou, Dat ass e bëssen onfair, weess de, déi eng hu sou eng krass Choreographie an dat mécht jo och nach eng Kéier eppes an bei aneren ass da méi einfach just Fokus op d'Lidd selwer, op op d'Emotioun an. Ech fannen dat ass awer heiansdo genuch. Ech wëll lo net hei an dësem Sënn schwätzen, mee wann ech op ee Concert ginn, fannen ech zum Beispill méi schéi wann een Adele lo do ging stinn oder wéi en Demi oder wat oder wat och ëmmer mat engem Piano an dat ging säi Lidd do rappen an ech ging soen wow, wéi datt ech een hunn deen Ech schwätzen elo net vu mir, ech wëll elo net hei agebilt sinn, mee wéi een, dee vläit net sou gutt séngt an dann awer do eng mega Choreo mécht. Da soen ech, ok, Choreo ass cool, mee de Gesang feelt mir. An hei fannen ech war sou een Zwëschespill. Du, du hues natierlech d'Gesamtbild, wat wichteg ass, mee dat hänkt einfach vum Lidd of. Ech weess net, ech fannen do ass einfach sou och en Affaire de goût. Wann s de gären hues, dass do mega vill op der Bühn lass ass an du hues Dänzer an mega krass Outfits an bling bling an ech weess net, Jo, awer ech hu léiwer dat anert. Dowéinst, ech sinn zefridde mat deem, wat ech krut. Gutt. Ausser mam Podest, deen hätt kinnte méi héich sinn. A woumat bass de net zefridden, ausser Podest? Mat menger Leeschtung, mee dat ass. Mee wéinst deene konkrete puer Téin einfach, oder? Jo. Okay. An ech fanne meng Stëmm war einfach guer net esou voll, wéi ech dat mengen ech kann. Dowéinst. Mee dat ass ok. Dat ass. Ech hunn de Samsde selwer gekuckt, ween am meeschte Views huet. Well ech war sou, ween wäert den Owend gewannen? An du has, deng Lidder haten op Spotify meng ech 10 mol sou vill wéi deen nächsten an op Youtube sou 5, 4, 5 mol sou vill. Weess du firwat dat ass? Well d'Lidd einfach schéin ass. Mee, nee, ech weess mee ech froe mech firwat däi Lidd einfach sou krass méi gelauschert gouf. Ech menge well et einfach sou een ee Lidd ass wat, mech erënnert mega u Skyfall oder sou. Jo, iwwer. Ja, dat gëtt jo och gesot. James Bond an dat sinn awer Lidder sou. Ech weess net. Ech fannen d'Lidd mega schéin an ech kann dat soen, well ech et net selwer geschriwwen hunn. Wierklech, ech fannen et mega, mega wonnerschéint Lidd an ech géing mer dat och all Dag eranzéien, wann ech net ech wär. Jo, do war ech esou, ah jo, da gewënnt hatt. Well ech war esou, ok, dat ass sécher. Wat hues du geduecht virdrun, wee géif gewannen? Ech sot mer, ech wëll mer net, ech wëll mech net festsetzen oder iergendwéi eppes maachen, well dono dat wat zielt ass deen Dag. Wann s du do mega verkacks oder vun der Bühn fäls, bon da kriss de vläit Matleedsvotes, dat wär och gutt gewiescht, mee sou soen, dat wat zielt ass deen Dag. An dowéinst hunn ech, ech hat e bëssen Angscht, well ech iwwerall e bëssen zimlech uewe stung an den, och an den internationale Votings, well do konnt een mam Handy schonn voten, awer dat huet näischt gezielt. Hunn ech iwwerluecht, net datt d'Leit elo mengen, ah d'Krick hatt gewënnt souwisou, da vote mer elo net, ech spueren déi 20 Euro. An do hat ech e bësse Bauchwéi kritt e puer Deeg virdrun a mir sot, ma ça passe ou ça casse, dat war wierklech mäi Motto. Ja, fair enough. A wann s du ausser dech elo erausgeholl een häss misse wielen, häss, weess de een, deen s du, also deen däi gréisste Konkurrent am Fong fir dech gewiescht ass? Dat war dann de Joël Antali. Jo? Ok, krass. Ja. Okay. Den Child hat och nach gesot, jo. Am Fong war fir mech ëmmer Child, Tali an de Joël oder ech sou, wou ech soen, och vum Ranking a sou weider, och vum Lidd hier, wou ech soen, ok, dat touched people, wéi seet een dat, dat beréiert Leit. Dat, keng Ahnung. Mee am Endeffekt hunn ech, also dat ass mäi Goût, awer all d'Lidder waren, fonnt ech extrem staark an all d'Choreoen oder d'Performancen hunn ech mega fonnt. Ech hat kee wou ech sot. War kee schlecht, jo, dat war fir mech een dee guer net informéiert war, hunn ech geduecht et géif Child oder Edson ginn. Am Ufank hunn ech dat och geduecht. An dann? Also ganz am Ufank, wou ech do als Nullchecker koum bei déi Stars a mengen Aen. Ja. Awer du hunn ech. Ja, ech hunn och geduecht eben, bon, mir hunn dat allen zwee geduecht, se passen esou am beschte esou an déi nei Zäit, esou an den Image eran. Ja, dowéinst sinn ech och traureg, datt si net esou gutt ofgeschnitt hunn. Mee am Endeffekt, wéi gesot, mir sinn allen 8, hu mer gutt ofgeschnitt, well vu 400 bis op déi 8 ze kommen ass jo awer scho gutt. Ja, wéi vill Ronne waren et? Et war, du bass Casting gemaach oder wéi? Ech gouf iergendwéi net sou richteg eens. Do gouf et anscheinend Halleffinallen oder sou, mee ech hunn näischt dovu matkritt. Also am Fong waren et 3 Deeg an ech hat déi 3 Deeg sollte Formatioun zu Esch hunn an du goufe se ofgesot, Gott sei Dank, well soss wär dat mega krass gewiescht. Mee deen éischten Dag sinn ech dann dohinner gefuer mat mengem eegene Lidd, wat ech geschriwwen hunn. Awer ech wosst, dat ass schäiss. Also mat deem komm ech sécher net op eng Eurovisiounsbün, wierklech. Mee ech sot mer, Maach et, du hues dech gemellt, du wëlls mat dengem Lidd dohinner ginn an net lo mat iergendengem Coverlidd, wat, mat deem s de am Fong näischt sou ze dinn hues. An dann hues de deng Stëmm an dann, wa se eppes wëllen, dann jo, a wann net, dann net. An dunn haten se, hat ech dat eben ageschéckt an dunn haten se mer zréckgeschriwwen, ob ech net Loscht hätt, een Duo ze maachen mam Angie vun Drop, wat eben och an der Finall war. An sot ech, jo ok, firwat net, schéck mol d'Lidd. An ech duecht, ok, d'Lidd passt vum Vibe am Fong elo net zu 100 Prozent, mee iergendwéi fannt ech et cool an firwat net. Also sinn ech bei d'Angie gefuer, mir hunn dann geprouft, Choreoen, Outfits an ech weess net wat, ech war sou opgereegt. An dann hunn ech do deen, deen sexy Outfit do ugedoen, dat ass jo awer guer net menges, normal ass dat éischter sou de Géigendeel. An dunn hunn ech dann den éischten Dag sinn ech mat mengem Lidd dann dohinner gaangen an d'Auditioun an dann den zweeten Dag hu si mer ugeruff, Wou ech moies op der Aarbecht war, Jo, Krick, hues de Loscht, nach eng Ballad owes ze sangen? Dat war esou zwou Stonne virdrun, datt ech sollt fueren. Ech esou, Jo, da schéck mol, mee keng Anung, wéi soll ech dat elo maachen? An hu se d'Lidd geschéckt an ech war direkt verliibt. Dat ass wierklech esou wonnerschéi gewiescht. An du sinn ech, hunn ech dat dann doheem e puermol gelauschtert. Meng Mamm sot, Krick, du muss awer ee schéint Kleed an hei an do. Hunn ech do ee Big Bands-Rack, ee Bling-Bling-Rack, deen ech nach hat, hunn ech deen da matgeholl an. Jo, du sinn ech da mam Angie op d'Bühn geklomm, mat deem sexy Rack, guer net méi, an an dunn hunn ech dann déi Ballad dann eng Kéier gesong an dunn hu se owes rëm, meng ech, ugeruff oder den Dag drop, datt mer nach eng Kéier sollten den drëtten Dag dann dohinner kommen an ech denken, datt dat dann déi Finall war oder ech weess et net, mee esou wéi eng Rubriken, dat war kee Plang. An dunn hu mer dann nach mam Raffaella zesumme gesong zu 3, plus nach een anert Meedchen zu 3 an da si 3 ouni mech, du war ech sou, oh. Si huet mech vergiess, Mann! Nee, do ech ok, nee, dat do gefält mer elo guer net. Sou, elo maache si hei dat Lidd, wou ech soll maachen. Do war ech wierklech e bësse betouft. Jo. Jo, do huet ech, ok, nee, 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 mm, mm. An dunn hunn ech wierklech nach méi alles gi wou et dann u mir war, dat Lidd ze sangen. An dunn hunn ech nach eng Kéier kutten déi Ballad sangen an do, do hunn ech wierklech gesot, ok, Krick, lo oder ni. An dunn hunn ech wierklech alles gi, wat ech nëmmen hat. Ech hunn nach ni esou héich gesong wéi deen Dag, mengen ech. An dunn zwee Deeg drop koum se dann an d'Klinik mech iwwerraschen, datt ech da weider wär. Geil. Ech wosst zwar nach net mat wéi engem Lidd, mee ech hat wierklech geduecht a gehofft, datt da mat der Ballad wär. Geil. Has de dat gesinn, d'Iwwerraschung? Ma de Loïc. Juchem vum vun rtl, hie lung einfach esou an der Klinik a sou engem Patientebett a si haten iwwerall esou Kamerae gemaach an dann ass hatt erakomm, wat hues de misse maachen? Ech weess net méi. Sou schlëmm! Nee, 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 ech spullen zréck. Mir waren op der Aarbecht, zwou Infirmieren, eng Aide-soignante an dann eng Schülerin. Normalerweis si mer zu 4 Infirmièren. Dat war deegelass. Ech war sou genervt, ech hat absolut keng Loscht méi, keen Nerv méi an ech duecht mer, Firwat maan ech hei? Philippe, ech hu mir d'lescht Woch en Elektroauto kaf an elo sinn ech op der Sich no der passender Assurance. Ma AXA huet do eng ganz speziell Offer fir Hybrid a fir Elektroautoen. A wéi gesäit déi aus? Ma si bidden eng 15 prozenteg Reduktioun op der Assurance bei den Hybridautoen a 25 Prozent op där vun den Elektroautoen. Dat heescht, wann s du 2.000 Euro d'Joer giffs bezuelen, da bezills de ebe just 1.500 Euro a spuers domat 500 Euro. Net schlecht. A wéi ass et mam Luedekabel a mat der Batterie? Ma super, déi sinn och allen zwee matverséchert. An ech mengen, do fält der d'Decisioun lo net méi sou schwéier. Dofir klick op de Link ënnert dësem Video. Bass du och aktuell op der Sich no enger Immobilie, bezéiungsweis wéilst der gären an noer Zukunft en Appartement kafen? Da bass warscheinlech am selwechte Boot wéi ech an hues de Problem, dass d'Zënsen nees klammen. Mee anscheinend huet dat och e puer Virdeeler, oder Philippe? Jo, dat stëmmt. Doduerch gi jo och d'Spuerzënsen erëm an d'Lut. A wee besonnesch dovu wëll profitéieren, dee brauch onbedéngt Access vun der Spuerkeess, well de Spuerkont, deen do mat dran ass, dee bitt e besonnesch interessanten Zënssaz. Ok, jo, dat hunn ech effektiv net beduecht. Dat heescht, et bréngt elo nees eppes, fir Suen um Spuerkonto stoen ze hunn. An et ass effektiv praktesch, dass dat d'office an der Offer vun der Spuerkeess mat dran ass. An du rifft d'Poliklinik mir u, Klick, du muss rofkommen, mir kréien, du muss eng Entrée siche kommen, mir kréien hei lauter Polytraumaen, du muss direkt kommen. Ech sou, nee, wann ech, ech sot wierklech um Telefon, wann ech glift net, ech hu keng Nerve méi, ech weess net wouhinner, ech hu guer keen, du hues einfach 30 Patienten op denge Schëlleren an du weess net wouhin. Am Fong laachen ech elo, mee et war net witzeg dee Moment. An du sinn, an hatt sou, dach, du muss kommen, du muss kommen. Ech sou, Gotteskanner, ech sinn an de Lift geklomm mat deem Bett a mat deem Monitor an ech duecht mer, du duerfs mech lo net nerven, du Schielen, deen och ëmmer kënnt, ne. Scho bal hallef gekrasch vu Stress sinn ech dann ënnen ukomm an normalerweis ginn ech ëmmer bei d'Leit a soe, Moien, ech sinn d'Christine, ech sinn eng Infirmière, ech hunn iech lo mat drop, ganz léif an douce, wat weess ech. Deen da war ech sou genervt, dass ech just erakomm, Moien, an hatt sot och, jo, hien ass nach e bëssen ënner, ënner Droge lo, ënner Valium, hien huet e bësse berouegt, gouf berouegt a sou weider, hien hat eng Episkris. An dann héieren ech heen, Äh, wou sinn ech? Äh, ech hunn Honger, äh, endlech kënnt een! Jo, dat passt mir jo genau an d'Bild. Meng Nerve ware sou. An ech war am léifsten hinnergaang, ech hätt en eng Kéier eppes anescht Du hues de Réck gedréint, weess de. An ech sot just sou mega kal, Ech komme gläich, Monsieur. An ech si frou, dass dat net sou eriwwer koum, wéi ech et gefillt hu, wierklech. An jo, du sinn ech da bei dat Bett komm. An dunn huet hie sou e bësse sou e Grinsen am Gesiicht gehat an ech duecht, ok, wat ass dat, sou ee jonke Patient, ass dee Psy oder ech muss dem Loïc dat mol soen, mee ech duecht wierklech, deen do ass, deen ass einfach Psy, deen, deen, keng Anung. An da gesinn ech bei senge Féiss sou eng mini kleng Kamera an ech duecht, ok, Ech sinn vläit e bësse paranoid an ech hunn och vläit ze vill Grey's Anatomy gekuckt, mee ech hu wierklech geduecht, ok, deen do wëll mir einfach eppes Béises maachen, deen doten, dee filmt eis elo, ah, déi blöd Ettelbrécker Klinik, scho wéi laang an der Urgence gewäert a blablabla. Gesinn ech déi Kamera an ech war just sou, wat filmt dee mech? Ech sinn mega assi. An op eemol knuppt et hannert mer an da koum dee Konfetti an ech gouf guer net eens an hunn ech just nach gekracht. Also vun. Du gëss grad, du gëss eventuell grad erschoss, well ech war voll am Grey's Anatomy Feeling, bis zu du bass an der Finale, ech, deegelass, Oh, wéi geil. deegelass. Iwwergutt Story. Ja, dat huet d'Lisa scho gutt gemaach, gell? Ja. Oh, nice. Ok, nee, dat hunn ech guer net gesinn. Déi waren iwwerwitzeg, och beim Joël, dee war och iwwerwitzeg. Dee war esou um Chrëschtmaart an ech meng de Loïc huet zerwéiert oder wat, oder nee? Ech weess net, ech weess just, dass si sou mam Glühwäin mengen ech do stoung. Ech hu se schnell gekuckt gehat, ech mol guer net richteg. Ja, déi war wierklech witzeg am Fong. Déi war gutt. Waars de dono awer frou dunn? Hues de nach weider misse schaffen dunn, oder? Jo. Ah, lol. Ech sou, kann ech lo heem ginn? Ech mam Direkter nieft mer. Nee, du muss awer elo erëm erop. Ja, ok. An du sinn ech eropgaangen a si wosste jo vun näischt. Ah, ech hu ech hu geduecht, jiddweree wär ageweint gewiescht. Dat hei war d'Poliklinik, si wossten alles, mee mäin eegene Stack net. Ma ech sinn uewen ukomm mat deem Ziedel do, awer ouni Patient. Mam Bett hunn ech ënnen, ech hunn de Monitor alles ënne geluecht, hat just deen Ziedel do am Grapp. An d'Patienten, Famille kumme laanscht an et war en plus, mir hate wierklech Leit, déi waren net gutt. An ech do mega kräischend wéi esou eng verheulten Infirmière do mat deem Ziedel. An du koume si, Wat war, wat war? A si hunn dunn awer, si hunn domat gerechent, well den Direkter huet ebe rop ugeruff, hei wann d'Poliklinik urifft, muss d'Krick sinn, wat rofgeet. An du soten si, ja mir hu geduecht schonn, et wär esou eppes. Ja, dunn hunn ech do nach weider e bësse geflennt an dunn sinn ech weider. Ok, krass awer. Schaffe gaang, jo. Wow, ok, crazy. Eng mega cool Geschicht awer. An no deem Ganze lo e Samsde, wou alles fäerdeg war, wéi waren do deng Emotiounen? Wéi der mierkt, hunn kräischen ech gär. Ech hunn net gekrasch. Jo, fair enough awer, also normal. Nee, also virun allem wann s de sou Zweete gi bass. Ja. Dass dat sou ass. Ech fannen dat ass dat Schlëmmst, éierlech gesot. Also ech si mega dankbar, mee an awer hunn ech sou. Dass et sou close. Soupçon do ze man, keng Ahnung. Bon, ech gënnen dem Tali dat honnertprozenteg, hatt huet dat absolut verdéngt, mee ech war awer e bëssen traureg, well d'Lidd einfach sou schéin ass an ech dat onbedéngt nach eng Kéier op der Bühn do wollt nach eng Kéier man. Mee elo am Endeffekt soen ech mer, et ass awer och elo schéi roueg grad a mengem Liewen, dowéinst sinn och e bësse frou, dass dat elo alles sou, datt ech elo einfach dat ka man, wat ech wëll, mat menge Lidder, déi ech wëll, déi Lidder ophuelen, déi ech wëll a schreiwen an Connections hei maache mat Museker a sou weider. Ok, dat heescht, hues de elo e konkrete Plang, wéi et weidergeet? Ech hunn elo 6 Méint Congé sans solde, wou ech och frou sinn, datt ech domat ënnerstëtzt gouf elo vu mengem Patron, ebe vun der Klinik. A elo probéieren ech hei e bëssen Gas ze ginn an esou vill wéi méiglech Musek ze maachen, Songwriting, esou vill wéi méiglech mat aneren zesummen ze schaffen, fir e bësse sou Connections eben ze kréien. An dann hoffen ech, datt et klappt. A wann net, geet zréck an d'Klinik. Heescht, du hues der 6 Méint geholl, fir datt et klappt am Fong, esou? Jo. De cool jidderee elo, de Joël jo och. De Joël jo och. Just net. Huet jo och opgehal mat schaffen. Hien huet mol näischt gesot. Hien huet opgehal, ja, hien sot um Podcast, hien huet opgehal mat schaffen, fir sech och voll ze konzentréieren op Musek. Ass fou. Mee ok, dat heescht bei dir ass am Fong 6 Méint an du hëls nei Lidder op, du wëlls Collabs man. Wéi ass esou mat Marketing, Social Media, déi Saache schonn um Schierm? Wat ass do? Et huet ee mer gesot, ech misst elo TikTok man. Esou Saachen, ja. Mee et bitt sech un. Dat ass awer schlëmm. Firwat? Firwat? Ech fanne Social Media sou schlëmm. Mir hunn am meeschte, mir hunn am meeschte Followers op TikTok, just saying. Wierklech? Ja, ja. Wat post een dann do? Mir einfach just als Clips, einfach just short. Also wann ech een e Video dohi man, ech hat der elo puer gemeet fir dat Ganzt do, fir der Leit Merci ze soen oder fir ze soen, dass se solle voten a blablabla. Do hunn ech keng Ahnung wéivill Likes um um iPhone voll mat Videoen vu mir. An da geet et, a lo geet de Buuscht! Jo, dat Dénge gëtt scho rëm rausgeschnitt, onvirstellbar, nee. Mee dat ass och schwéier, dat hunn ech och probéiert eng Kéier. Mee wa mir, nee mee mir musse jo och, also mir huelen dono nach esou eng Intro op an do brauche mer och rëm e puer Versich bis Bis dat gutt ass. Mee och mir hunn eis virgeholl fir e bësse méi esou op Social Media esou ze interagéiere mat eiser Community an eben och méi eis ze weisen, genre esou Stories man. An ech wollt d'lescht Kéier eng Kéier eng maachen an ech och esou 20 Videoen opgeholl an dem Philippe de beschte geschéckt an hie esou, Gat ass iwwer cringe. Ech ginn dann och bei meng Schwëster, hei Céline, ass dat schiel? Du nervs. Jo, mee du bass meng Schwëster, 't ass schiel, du bass meng Schwëster, keng Ahnung. Merci. Nee, einfach sou. Jo, mee dat ass, dat ass schwéier. Du muss Zemools deng, wann s de net gär mëss. Ja, ja, du muss sou deng Nische fannen. Sou ween iwwergutt, kuck der hien eng Kéier un, Connor Price, hien ass en Amerikaner, dee sou eben Rapper slash Sänger ass an hie mécht sou gutt Social Media Saachen. Hien huet sou säin, seng Nische fonnt. Hien mécht sou e Clip, wou hien och de Producer spillt, also sou e klenge Skit, also hie spillt de Producer, hie spillt eben den Artist an hie kënnt sou an d'Kannerkummer vum Produzent an dann ass de Produzent sou, jo, bass prett fir de Beat opzehuelen? An da seet den Artist, eben nach ëmmer dee selwechte Personnage, jo. An dann ass ëmmer sou iergend e klenge Sketch dobäi, da sëtzt do iergendwéi sou ee mat enger Querflütt an ass hie sou, jo, ween ass dee Gaang? Wéi heescht hien? Connor Price. Ech kann der herno eng Kéier weisen. Du hues sécher schonn op Insta esou gesinn, den ass wierklech mega viral. Mee ech froe mech ob een dat ka léieren oder ob een dat einfach huet. Kann ee sécher e bësse besser ginn doran, mee ech mengen dat muss ee bëssen esou an der Natur hunn fir esou authentesch gutt kënne esou. Ech mengen et muss ee sou ëm den Eck denken. Et däerf een net sou eben net sou denken, sou ech muss elo eppes op TikTok maachen, ech muss mech elo filmen, mee sou du muss sou bësse kucken, ok wat geet, wat geet net. Sou zum Beispill sou Video vun dir warscheinlech geet net. An da fënns de iergendwann, vläicht geet zum Beispill, wann s de, keng Ahnung, am Songwriting-Prozess oder am Ophuele-Prozess oder iergendwous iergendeng cool, voilà, eng cool Saach fënns. Muss einfach ausprobéieren. Ech sinn net gär um Social Media. Learning by doing. Hues de och keen TikTok? Nee, ech hat mer och ëmmer geschwuer, ech wéilt mer dat nimools roflueden. Mee et ass free publicity, ja. Also. An du wäers süchteg ginn no e puer Deeg. Mee dat ass et, well ech si schonn Instagram. Also du däerfs nëmmen notze fir ze posten, net fir selwer ze consomméieren. Mee dat ass et. Mee wat gutt ass, wann s de selwer consomméiers, kriss de och vläicht Ideeën. Also wierklech. Jo, mee ech géif awer net consomméieren. Nee, ech verbrénge vill ze vill Zäit op deem Déngen. Also, ja, dat ass sou addictive. Ja. Ja. Ah, TikTok ass wierklech. Mee bon, ech mengen do fille vill Leit mat mer. Ja, ja, jiddwereen. Ech hu lo säit zwou Wochen, ech probéiere sou krass zu Detox. Detox ze Ech maachen. mengen dat ass gesond, wann een dat einfach heiansdo Ja. mécht. Ja. Ass sou schwéier awer. Hues de net heiansdo Angscht eppes ze verpassen? Nee. Okay, ech hunn Heiansdo ginn ech op Insta sou no, sou ech probéieren déi éischt, keng Ahnung, puer Stonne vu mengem Dag net drop ze goen an da ginn ech drop an mengen sou, oh elo gëtt et déck spannend an ass guer näischt geschitt, also du verpasst guer näischt. Ja, ja, okay, ech verstinn. Oder wéi mengs du? Nee, mee ech, well wann ech maa mäin Handy ganz fort, Ja. ech ginn net just net op Insta an da sinn ech esou, oh wa lo ee gestuerwen ass, weess de, dann kriss de Ja, net mat, weess dat de, ass mega esou an deem schlëmm. Genre. Ah, mee. Wat ass wa lo iergendee wierklech u mech wollt kommen Ja. an da Ja. gees de kucken, nee, kee, Mee ech keng hu sou eng App. App, ech hu sou eng Junkie-App, déi sou verschidden Apps späert. Kann den iPhone selwer kann dat och maan. Dat heescht, du späers einfach verschidden Apps, a mengem Fall Insta, TikTok a sou weider, Mee kënns de YouTube. wierklech net méi drun? Dach, du kanns nach ëmmer sou dat deaktivéieren, mee Ja, well dann. dann sinn ech ëmmer sou, ah okay. Duerno sëtz de sou do, erauszefannen, dass du déi App kanns hacken, dass du drun dra kënns. Mee kuck, dann muss de scho mol 15 Sekonne waarden, bis de dat kanns deaktivéieren. An déi Ah, 15 ja, ah, Sekonnen ja, ech kenn déi App. denks de sou, Gah, wat bass du fir en Idiot, sou. Sou, géi einfach net op Insta Ja, elo. ja. Dat heescht, WhatsApp an Uruffe geet nach ëmmer. Okay, okay. Also wann ee géif stierwen, géif kéint Ja, een da dat ass dat déi, matdeelen. wou s de sou take a breath an da Genau, muss de, ja, ja, okay. genau. Kënns sou 10 Sekonnen stoen, sou Genau. otem eng Ja, Kéier, wëlls de ja. lo wierklech op Insta Ja, goen? ja. Ja, am Fong ass gutt. Mee ech war duerno sou, putain, ech verléiere méi Zäit, ëmmer déi 10 Sekonnen ze waarden, wéi einfach Ja. direkt drop ze goen. Ja, mee ass interessant. Dat heescht, den Owend selwer waars de traureg? Du konns awer schlofen? Ma ech sinn nach op d'Afterparty gaang. Okay. Do hunn ech jiddwerengem, bei jiddwerengem e bësse gekrasch. Ja. Nee, ech war wierklech awer, keng Ahnung, mee och net nëmme well ech einfach verluer war, mee virun allem einfach well et eriwwer war. Virun allem well et war einfach esou eng cool Community an och elo war ech op Esch a sou engem vu Rocklab, sou een, Atelier oder wéi si dat nennen. An ech sinn einfach do ukomm, ech duecht, ok, ech si rëm hei. Et war einfach esou wéi ech kommen heem gefillt, well mer einfach esou vill Zäit do zesumme verbruecht hunn, och mat all deene vun der Produktioun a sou weider. An dat war einfach mega cool. An elo, an da war et einfach eriwwer. A wie war soss nach op der Afterparty? Huet och een anere gekrasch? Nee, ech mengen, ech war tatsächlech deen Eenzegen. Mee ech kräisch fir alles, also et ass elo keen. A soss, war, wéi war de Vibe? Ass iergendeppes Witzeges geschitt? Ech mengen ech hunn zimmlech vill verpasst, well ech sinn, also ech krut gesot dass just bis eng an ech si sou, bon ech war och net am Party Vibe, lo bereien ech bëssen, mee da soen ech mer ech war, et war eben de Moment, war et mer net duerno, da ass et gutt an ech si sou eppes 10 Minutte virun eng oder sou heem gaang an duerno ware si alleguerten eng Kopp Bühn an déi hunn do mega Tralala gemaach an oben oh, also net d'Frae mee d'Männer hunn dann da oben ohne hir Déngens do gemeet a sou gedanzt, also mega cool. Do hunn ech mengen ech wierklech eppes verpasst. Dowéinst freeën ech mech op eis Karaoke Night do. Mee ech mengen du has och wierklech déi eenzeg Plaz déi wierklech sauer ass. D'zweet Plaz ass wierklech krass. Weess de wann s de Drëtte gëss wéi de Joël, da bass de ok, et war awer nach wäit bis, also fir dech, ja Zweeten ass ëmmer dat sauerst. An och einfach well et iwwerall zimmlech uewe war an dann duecht ech, oh bitte, bitte, bitte. Du has bei de Leit Votes am meeschte, gell? Ee Punkt méi nëmmen. Ma dat sinn awer wéi vill Stëmmen? Also dat sinn net dann eng Stëmm, mee dat sinn dann 1.000 Stëmmen oder sou. Dat sinn awer vill. Wat ass dat fir Kaméidi? Motorrad. Bon, soit. Kanns de mir nach eng Kéier kuerz erklären, ee vun iech zwéi, wéi de Voting-System war? Ech hunn dat net genau verstan. Ech hoffen, ech hunn et verstan. Also, dass. Dat ass am Fong net esou schwéier. Dass et gouf ee Voting, wou s de da 15 Minutte kunns vote fir deng, fir deng Favoriten an dat waren dann 20 Stëmmen am Maximum. Dat heescht, du kanns dann een, zwee, dräi oder wéi vill Stëmmen och ëmmer fir ee ginn. An dann goufen déi dräi Bescht ausgewielt. An deem Fall du. An d'Tali an de Joël, genau. Zwee anerer, ja. An dann gouf rëm gewielt, 15 Minutten, wou dann just fir déi dräi konnte gewielt ginn. Okay, okay. An da gouf eben d'Jury-Votes nach dobäi gezielt. An déi zwee hunn d'selwecht vill gezielt, Jury a Publikum? Jo, 50, 50. Okay. Mee et ass ebe wéinst den Zuelen, et ass dann net, keng Ahnung, 77.000 Stëmme ginn dann un deen, mee da waren et 70 Stëmmen oder sou, keng Ahnung, dat war dann alles sou mega kleng gesat. A wee war de Jury? International, also de Jury vun vun de Musek, also jo, ofgesi vun der Populatioun war eben ee Jury, wou international dann Leit sech zesummegesat hu vun deene Länner, déi dann. Okay, de offizielle Jury vum Eurovision Song Contest, oder wéi? Jo, ech denke schonn. Okay. Sou Leit, déi anscheinend eng Anung hunn. Okay. Jo. Okay. An an d'Belsch ginn ech net méi, well do krut ech nëmmen 8 Punkten. Nee, ja, stimmt. Am Fong. Du has awer och eng Kéier gewonnen. Also du krus och eng Kéier am meeschte, gell? Mengen ech, wann ech mech elo net ieren. Am Fong ass de Jury. Huet jo Interêt drun, well dat si jo aus anere Länner. Fir, jo, fir déi Schlecht aus anere Länner ze huelen. Ja, geil. Am Fong. Ech mengen awer net. En plus. Nee, also safe net. D'Tali war absolut net dat Schlechtst vun dohier. Nee, nee, nee. Mee, okay, okay. Ja, wéi, wéi, also du hues gëschter, meng ech, eng Story gemaach Zu deem ganzen Tali-Sujet. Ech wosst, dass der domat kommt, dowéinst sinn ech bessen opgereegt. Ech si guer net informéiert, dee gutt. Ma also ech fannen dat elo net sou krass, mee. Wat sot hatt? Du hues einfach gesot, dat d'Leit sollen ophalen hatt ze haten. War mega schlëmm, war schlëmm, ech war sou schockéiert, ech duecht dat kann net sinn. Hatt hatt huet israeelesch Wuerzele respektiv seng Eltere si vun do. A lo gëtt dat Meedche vun 23 Joer do fäerdeg gemeet an hatt kritt do Saachen ënnerstallt, déi net stëmmen, just well hatt do op der Bühn bësse gedanzt a gesong huet. Ech fannen dat ënnert aller Klarinett, wierklech. Mee wat ass mat sengem Brudder? Keng Ahnung wat mat him ass. Wat ass mat mengen 3 Schwësteren? Jo dat fannen ech, also ech fannen et esou. Ech froen dat wierklech, well ech sinn net informéiert. Ech och net, mee also. Ech hunn dat och just um Tun senger Story gesinn. Ech wëll keng Nimm soen, mee verschidde Leit mussen einfach ophalen aner Leit ze haten oder Kommentarer op Insta oder esou ze posten a sech méi op hir musikalesch Karriär oder esou konzentréieren. Also meng zwee eenzeg Nachrichtenportale sinn Turn Up Tun seng Story a Mood Luxembourg hir Stories. Dowéinst och esou Lëtzebuerger Influencer. An de Ben Olinger, hie war op der komplett, hien huet den Tun am Fong ge, also iwwer, Gechallenged. Genau, déi hunn ech och nach gesinn. Mee. Wat sot hien? Boah, ech weess net méi genau. Et waren 10 Stories. Plus de Géigendeel vum Tun. Okay, also, okay, okay. Also ech hu weder dat eent nach dat anert gekuckt, well ech Kuck, do muss ech oppassen, wat ech soen. Nee, ech Kënnen alles piepsen, wat. Piep, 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 piep. Nee, ech hunn weder deen een nach deen aner gekuckt, well ech mengen, ech si einfach net followen. Mee ech krut dat awer gezielt an ech war einfach mega enttäuscht. An da soen ech mer, an dat huet elo näischt mam Turn Up Tun oder esou ze dinn, mee mat all deene Leit, déi mir souguer perséinlech, perséinlech, perséinlech a meng DMs schreiwen, Hallo, du häss sollte gewannen, well du bass deen eenzege Lëtzebuerger. Wow, merci. Merci, ech hunn déck vill dofir gemeet, mee dat ass dach Bullshit. An fir déi Leit hunn ech dat och gepost, well dat ass einfach net korrekt, dass déi Meedche vun 23 Joer, dat ass sou al wéi meng kleng Schwëster, sou shames do a fir eppes verantwortlech mécht, wou hatt näischt dofir kann. A wann hatt elo mega schlecht gewiescht wär, hätt ech gesot, ok, bon, hatt war schäiss. Mee hatt war eng mega Bomm. Hatt ass wonnerschéin, hatt séngt wéi eng Nachtigall an hatt huet absolut alles, wat et brauch, fir do ze gewannen. An do einfach aus purer Jalousie hatt dofir ze fäerdeg ze maachen, dat ass einfach nëmmen typesch lëtzebuergesch Jalousie, rassistesch an schiel. Fënns de? Ah ok, krass. Ok. Well ech kann et awer och e bësse verstoen. Also ech kann verstoen wanns du kee Lëtz, ech fannen dat mam Lëtzebuergesch, well hatt kee Lëtzebuergesch schwätzt, dat kann ech Mee dat war verstoen. hei an der internationaler Schoul. Wanns de an der internationaler Schoul kee Lëtzebuergesch léiers, ass dat eis Schold oder seng? Mhm. Gudde Punkt. Ma merci, deen hunn ech mer scho virgeluecht. Hatt huet hei seng Famill a seng beschte Frëndin an hatt huet an an Amerika elo seng seng Uni gemeet, esou wéi all aneren och, meng bescht Frëndin och. Firwat muss de elo soen, datt hatt kee Lëtzebuerger ass? Als wat soll hatt sech dann. Ja, mee dat, ja, dat Ech hunn eng weess portugisesch, och keen. ech Also hunn eng weess. portugisesch, pardon, ech hunn eng portugisesch Frëndin, hatt seet, a Portugal sinn ech kee Portugis an a Lëtzebuerg sinn ech kee Lëtzebuerger, wat sinn ech? Dat ass mega traureg. A mat sou Saachen, just well s de bei sou engem Contest matméchs, stells de dech do a sou eng Dénge, wou s de dono deng ganz Existenz muss a Fro stellen. Mee sot hatt der dat op Lëtzebuergesch? Wéi? Deng portugisesch Frëndin, sot hatt dat op Lëtzebuergesch? Jo, dat Ma ass dann hei ass och hatt Lëtzebuerger. gewuess. Fir mech och. Ech sot him och, du bass, fir mech bass du Well, Lëtzebuerger. also ech si guer net streng, wat dat ugeet, mee esou, esou ech hat och schonn zum Beispill op der Aarbecht hunn ech, also op menger fréierer Aarbecht hunn ech esou mat Leit zesummegeschafft, déi eben am däitsche Fall sinn am Fong, also zu Lëtzebuerg grouss gi sinn an op der International School a kee Wuert Lëtzebuergesch geschwat hunn an déi och nach dann sech iwwer Lëtzebuerg lëschteg gemaach hunn, weess de, an déi dat da sou, sou, ja mee am Fong mir Fransousen an deem Fall, mir sinn am Fong déi richteg Lëtzebuerger, sou am Fong sou kuckt dir, datt dir, weess de, sou. Déi Leit si schiel, mee sou ass et hei Vläicht ass et och vu mir net objektiv, wann ech Hues du elo scho mat driwwer him nodenken. geschwat am Fong elo dono? Ech hat him eng risen Noriicht geschriww, well ech einfach, well et mer leed gedo huet an ech hunn, ech sinn Zweete ginn an da fannen ech, sinn ech awer och iergendwou an der Positioun, hatt a Schutz ze huelen, well wann ech där Meenung och wär, géing ech jo soen, ok, hei mat weider, dat passt mir grad, dat spillt mir gutt an d'Kaarten. Mee ech fannen einfach ganz schlëmm, ech fannen, ech war esou enttäuscht. Ech sinn u sech en houfrege Lëtzebuerger, ech si wierklech elo keen, deen, dat ass elo net hei iergendwéi eppes riets oder wat och ëmmer, mee ech sinn awer frou an ech si frou, datt ech de Privileeg hunn, als Lëtzebuerger gebuer ze sinn, well dat hunn aner Leit net. An, mee. Dofir muss ech, wat wollt ech elo soen? Du bass frou Lëtzebuerger ze sinn, mee dat heescht net dat hatt keen Lëtzebuerger ass. Genau, jo. Dass dat net heescht, dass een. Ech weess net méi wat ech wollt soen. Mee effektiv hues de Recht, dass och hatt Lëtzebuerger ass, och wann hatt net d'Sprooch schwätzt, och wann, well hatt ass hei grouss ginn, hatt huet hei d'Schoule gemaach. Dat ass eben zu Lëtzebuerg eise System, also mir hu vill International Schools a sou. Mee ech mengen, wéi et um Fernseh eriwwer komm ass, ass et esou, ja, hatt wunnt, hatt wunnt zu New York an hatt war nach ni hei an et ass just fir, Dat ass wierklech anescht eriwwer komm. Dat ass esou eriwwer komm. Ma ja, mee dat ass et, dann duerfs de einfach net schwätzen, wann s de net, also net géint iech, mee einfach generell, da mussen d'Leit einfach sech vläit méi Gedanke maachen an hatt vläit froen, hei lauschter, erziel enker bësse vun denger Geschicht, wat hues de mat Lëtzebuerg ze dinn? Oder seng Home Story ze kucken, well do gëtt dat och bëssen erkläert. Keng Ahnung, mee wann s dat net mëss an du kucks just d'Show owes well s e klengen Hater bass, dofir mat denger Tut Chips a mat denger Béier do drop ze waarden, dass een eppes schif geet, fir et duerno op Facebook ze posten, dat ass extrem schiel an et ass einfach net wouer. An ech wëll lo net ze vill fir hatt schwätzen, well et ass seng Story, net meng, mee ech war einfach mega traureg. An dat wollt ech virdru soen, ech sinn houfrege Lëtzebuerger an ech si wierklech Ech hunn dee Privileeg als als Lëtzebuerger gebuer ze sinn, mee trotzdeem war ech dee Moment wierklech schockéiert an ech hu mech bal geschummt. Ech hu mech wierklech bal geschummt einfach fir all déi aner Mënschen, déi sou Kommentarer op Facebook setzen ouni driwwer nozedenken, dass du grad engem Meedche vun 23 Joer seng ganz Welt kanns futti maachen. Mengs hatt liest dat? Dat ass sauer. Ech hoffen net, Dat well mat 23 ass wierklech batter. No. Du hues einfach bei engem Contest do matgemeet, du waars, du hues schéin ausgesinn an du hues do e bësse getrellert a gedanzt an du hues dat Dénge gewonn. An dat wat s de dono kriss ass pure Shitstorm. Ech war sou rosen. Du kanns dech am Fong guer net freeën. Ech weess net wat ech gemeet hat. Gekrasch. Also ech hat, jo ech hat gekrasch. Ech hoffen einfach dass hatt dat net sou perséinlech hëlt wéi ech et vläit perséinlech huele fir a senger Déngens. Ech denken ëmmer, oh dat aarmt Kand, vläit, also Kand, hatt huet 23 Joer, mee Wéi fillt hatt sech? Mee vläicht huet hatt do eng, eng. Ja, vläicht kann hatt e bësse besser. Eng Haut oder iergendeppes, dass et him egal ass, wat d'Leit soen. Ech mengen, dat ass der egal wéi net egal. Dat ass scho, dat ass schwéier. Also ech war enttäuscht. Ja. Ja, ech hunn nach guer net, also dach, ech hunn driwwer nogeduecht, mee. Ech hunn déck vill driwwer nogeduecht an dowéinst hunn ech och dee Post gëschter gemaach, well ech Zweete gi sinn a well ech him et wierklech vun Häerze gënnen. A wann ech dat soen, da glee, also d'Leit sollen einfach ophalen, virun allem da mir DMs ze schreiwen, Hey Krick, du häss wierklech sollte gewannen, hatt ka jo mol net. Hues du, äntwers du dann? Bei verschiddene wou et wierklech ze vill war, hunn ech gesot, Alen, also ech hunn net Ale geschriwwen, mee ech hunn da geschriwwen, hei lauschtert, dat do geet ze wäit, dat hei ass e musikalesche Contest an net iergendwéi e Krich. Kanns de d'nächst Joer erëm matman? Ech menge schonn. Okay. Wäerts du matman? Ech mengen net. Nee? Nee, ech weess net. Dat hei, dat ass esou wéi wann een eng Pizza zweemol ësst. Ja, mengs du? Déi éischt Kéier ass sou, wow, mega gutt. An déi zweet Kéier, da bass du, ah jo, dat ass wéi leschte Kéier. Ja, gell, Pizza ass Pizza. Zweet Kéier och nach gutt. Ech weess net. Vläicht mat engem, wann ech e gutt Lidd hunn. Ech weess net. War op alle Fall eng mega Erfarung. Ech géing jiddwerengem et wënschen, et eng Kéier ze man. Maa mir mat. Léiwer net. Ja. Mee, ähm. Mir kéinte moderéieren. Obwuel, dat war och. D'Moderatioun war och witzeg, awer. Ech fannen och, dass. Ech fannen de Raoul esou witzeg, well. Schummi, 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 schummi. Well hien huet esou, hien ass esou typesch Lëtzebuerger. Ja, ja. An dat geet net op Englesch. An hien huet dann dat, hien dat genau op Englesch och esou gemaach. An dat war witzeg. Esou, oh, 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 weess de. Scho witzeg. Oh Mann. Ja, nee, De Loïc war awer och witzeg. Ja. Do mat, do wou s du do sutz mat dengem Frënd, datt hien net do war, de Feld, oh deen ass gutt am Après-Ski. Jo, lo huet kee Laila geläuschert, lo huet Krick geläuschert. Wéi bass du op däin Numm komm iwwerhaapt? Ma dat ass mäi Spëtznumm. Ah, schonn ëmmer gewiescht sou? Jo, dowéinst soen ech och ni Moien, ech sinn d'Christine, ech soen ëmmer ech sinn d'Krick. Ech hoffen d'Leit mengen elo net, uh, hei de Star, hatt mengt elo, hatt misst sech Gell, mat am sengem Fong. Kënschtlernumm hei un. Nee, ech sinn iwwerall ëmmer d'Krick Okay, dat war schonn ëmmer sou, okay. Meng, ech hunn ebe wéi gesot 3 Schwësteren an wou mer kleng waren, konnten se net Christine richteg soen an du soten se ëmmer Kricka. Okay, Kricka. An aus Kricka gouf da Krick a meng Famill a Frënn an Aarbechtskolleege, jiddwereen nennt mech ëmmer Krick. Okay, ja dann ass easy. Ja, a wann ee mech Christine nennt, ass dat komesch. Okay. Okay. Solle mer d'Spill spillen? Ja. Also ech hunn dat elo op TikTok hunn ech dat scho elo e puer mol méi oft gesinn. Dat heescht Blind Ranking. Dat heescht du muss, ech soen dir elo en Numm, et si Lëtzebuerger Sänger, an du muss se ranken vu Plaz eent bis 5, awer du weess net ween dono kënnt. Sinn all déi vun der Finale lo? Nee. Vläicht, vläicht. Vläicht och net. Okay, hues verstan? Dat heescht. Ma dat ass déck heavy. Ech hoffen ech kennen se, well ech si Ja, ja, wierklech dach, net du gutt an der kenns déi, du kenns déi. Musekszene. Nummer 1, Bazooka Bruce. Bis wéivill geet et? Eent bis Eent bis 5. 5. Eent vu si plazéieren. Du weess net, wien dono kënnt. An do ass dann ebe fort, voilà. Sauer dat do. Pardon, mee ah. Ech kenne just dat, ech hunn eng deier Jackett. Dat ass eng Designer-Jackett. Ma da kenns de dat bescht. Dat ass net mäi Goût, ech géing soe 4. Mä iergendwéi fannen ech dat witzeg awer. Ech géing soe 4. Ok, 4. Gutt, dann ass nach Feature méiglech. Nee. Dat wär e krasse Feature. Ok, Nummer 2, Fausti. Hien ass eng Nummer eent, awer ass en déi Nummer eent elo? Ech géing soen Nummer zwee. Deen ass en epesche Mënsch. Jo, géifs och zwee man? Ja. Absolut. Fausti. Also bei mir am Duerf ass hien eng Legend. War si. Ech weess, mäin Noper, dee feiert mech grad, datt ech dat soen. Hie géing soen, Kréck, dat sollt een soen. Weess de, datt mir leider deemools, wou, en ass jo wéini gestuerwen, virun zwee Joer? Jo, esou ongeféier, jo. A mir kruten, kee Witz, eng Woch eet hie gestuerwen ass, krute mer seng Kontaktdaten, fir hien op de Podcast ze invitéieren. An dann ass hie leider verstuerwen. Ja. Dat war esou witzeg. Ah, hien ass iwwerwitzeg. Dann Nummer 3, Tali. Ah, dir sidd fies, dat do, ah! Ah! Du hues 2 a 4 elo benotzt. Dat ass eng bombastesch Sängerin. Also du hues nach 1, 3 a 5, dat ass am Fong easy. Mee ween ass. Mee vläit kënnt nach ee wou ech d'Musekstil einfach nach méi gär hunn. Ech soen, ech soen 3. Awer net fir hatt ze haten, ech wëll jo net nach méi haten. Ech liben hatt, mee vläit kënnt nach een. Dat heescht Fausti iwwert him, well Fausti Lëtzebuergesch kann. Nee, well ech déi Musek einfach feien, dat ass meng Kandheet. Dat ass einfach. Dann Nummer 4, Child. Wat huet dat? Eent a 5 nach? Eent a 5. Kann ech rëm alles wiesselen? Nee. Also ech, dann een ass eng eent. Ok, gutt. Awer dann hues de verkackt. Dann Nummer 5 ass Krick. Ja, du bass iwwer humble. Sou schiel. Jo, Nummer 5 vum ganze Land ass awer net schlecht. Jo. Ech hat mech och absolut net op d'Nummer eent gemeet. Dat heescht däi Ranking war elo Nummer eent Child, Child, zwee Fausti, Tali, Bruce, du selwer. Gutt. Ah, dat war gutt. Ja. Ech ging elo alles anescht maachen. Wéi géifs de elo maan? Eent ging ech de Fausti maan. Rest in peace. Zwee ging ech den Child loossen. Dräi Tali. Si zwee sinn nämmlecht, mee ech hunn dem Child seng Lidder einfach gär. 4 géing ech mech man an dann Bazooka Bros. Pardon, keen Hate, keen Hate. Dat ass einfach net meng Musek. Jo, vun him wëlls de net gehate ginn, effektiv. Obwuel et gutt wär fir däi Social Media Game. Am Fong Norde géint Süden, dat ass perfekt. Nee, war e Gag. Dat ass wierklech, hien ass iwwerléif och. Ech si gespaant, ech si gespaant. Dat ass en Häerz. Ech kennen de Jong net. Ech kenne just, ech hunn eng deier Jackett. Jo. Dat ass eng Designer-Jackett. Mir hate scho seng deier Jackett un. Ja. Oh, an ass eng. Dat ass mega, dat ass mega deier. Ass halt gutt waarm. Ja. Gutt. Ja, dat war flott, dat Spill awer. Gutt. Ja, mir mussen, kënnt dat all Kéiers spillen. Ja. Mä et ass elo just grad in, sou op TikTok. Ja, ja. Iergendwann ass et esou. Dann maache mer e gëlle Fro. Ja. Hues du iergendeppes matbruecht, fir ze verlousen? Gëlle Fro ass déi fir d'Leit dobaussen. Déi ass fir d'Leit, ja. Also, dat war ganz spontan an ech sinn net esou spontan. Dat ass gutt. Am Endeffekt hunn ech et witzeg fonnt. Dat ass mega gutt. Dat ass wierklech geil. Soll ech dat Déng emol auspaken hei? Souguer mat Kabel. Zéng ech dat eran. Wow. Pass op, et gëtt nach besser. Geil. Souguer Ech hat doheem scho Puh, geübt. ja, déi gutt. Hey, oh nee, lo ass dat Déng lo nach futti. Wow. Geil. Sang eng Kéier kuerz, iergendeppes. Kann een do puer sou Modien astellen? Ja, du wéis, ech fannen dat awer schon. Dat ass mega geil. Iwwergeile Cover. Ja. Puh, A gutt. meng Fro ass, muss ech lo an eng Kamera Du kucken? muss déi duerch de Mikro soen. Mee muss déi op mech spezifesch sinn oder op. Nee, nee. Well Alles. wéi gewënnt een dann? Ma muss een op Insta kommentéieren an Dann gewënnt maache mer een. Gewënnspill. Iergendeen einfach random. Wann et keng richteg falsch Fro ass, dann einfach random, ja. Ok, ech kucken elo an d'Kamera an da schwätzen ech mat de Leit. Kuck an déi. Ok. Nee, ech weess dat Dat ass sou geil. Dat ass sou geil. Wéi ee Lidd ass dat coolst Karaoke-Lidd? Fir dat ze gewannen, nee, fir als Gewann, als Gewënn? Als Gewann, ja. Als Präis. Als Präis kritt der dee mega professionelle, sophistiquéierten Action-Mikro mat Stimmverzerrung. Geil. Ech fannen ee vun de coolste Cadeauen esou. Iwwergutt. Kanns op Fouer. Mir kënnen am Fong och maachen, dass du vun de richtegen, also vun den Äntwerten designéiers, wee gewonnen huet. Weess de, ween an dengen Aen déi richteg Äntwert gesot huet. Ok. Ok, da maache mer et esou. Hues du e favorite Lidd am Fong? Dat hunn ech mech och haut gefrot, well ech duecht mer net, dass et op mäin Goût geet an ech mengen, dass. Mee elo ass et am Fong scho gespoilert. Ja, dat maache mer raus. Dat zielt net, ja. Gutt. A mir hunn och nach eng Fro vun eisem leschte Gaascht. Ja, deen am Fong awer virdrun ass. Dat heescht, et ass e bëssen alles Ah jo, vun eisem, jo. Gaascht, deen d'nächst Woch am Fong de Podcast eréischt erauskënnt. Déi nächst. Mee déi Fro ass souwisou net esou gutt. Wat war d'Fro? Wat ass deng Liiblings-Cannabis-Zort oder esou eppes? Wat ass deng Lieblingscannabis? Ass déi, okay. Ähm. Okay, komm mer stellen se anescht, méi generell. Ähm, hues schonn eng Kéier Cannabis consomméiert? Wa Freet meng eise Mamm, wa Gaascht. meng Mamm, also meng Mamm weess et, mee esou meng Bom kuckt dat hoffentlech net, mee jo. Sorry Boma. An hues du och eng fir eisen nächste Gaascht? Jo. Och do hunn ech mer ganz vill Gedanke gemeet. Geil. Well et ass e ganz bekannte Gaascht, mee ech soen der net ween. Ok, mee ech fannen d'Fro am Fong gutt, fir ze och erauszefannen, ob d'Leit éierlech äntwerten. Also, soe mer, du gees op eng Toilette, eng ëffentlech Toilette, soe mer an der Schoul, Geil, iwwergutt. an der Uni, an engem Café oder iergendwéi, wou s de Leit awer kenns. An et ass just eng Toilette do an du gees dohin a si ass mega rëffeg. Mëss de et propper? Geil. Oder léiss et sinn an den Risiko, dass den nächste mengt du waars et. Iwwergutt. Oh, dat ass déi bescht Fro. Dat ass wierklech eng. Sou Froe brauche mer. Dat do ass, du hues, du hues genau verstanen, ëm wat et geet. Dat ass Bon, ech hu perfekt. mat menger Schwëster Dat do ass vill iwwergutt. nogeduecht. Lo kënne mer soen, ah nee, Nee, mir soen dann herno, ween den nächste Gaascht gëtt. Ween déi Fro kritt. Ech duecht, stell der vir, de Xavier Bettel oder sou, ma hie war jo schonn hei, dat wier mega witzeg. Ja. Déi Fro ass, Mëss de Toilette propper? Wat géifs du man? Also so, so Du, erklär geh, nach du eng gees op Kéier. eng ëffentlech Toilette Ja. an se ass mega beschoss Ja. an du muss se och benotzen awer. Ja. An d'Fro ass, mëss du se propper, also de Schäiss vun anere Nee. Leit, oder léiss de en Ja, ech loossen an da en. gees de raus an da sinn do aner Leit, déi se do no dir benotzen an déi mengen dann du häss se vollgeschoss. Ah, dat ass mer dann Oder egal. du mëss da sou, äh, et war eh mega eklech. So. Ja. An du, gees du se botzen? Boah, ech mengen och net, nee. Ech mengen, ech géif se och loossen. Du géifs se botzen? Nee, ech. Ech géif se guer net benotzen, to be honest. Ech géif eragoen an nees erausgoen an dann bei e Bam goen. Mee och do. Nee, da mengen se ëmmer, du wäers gewiescht. Ma nee, mee ech ginn direkt eran an dann, oh nee, dat ass ze eekleg. Ech ginn nees eraus an dann, nee, Da sees de de Leit esou, nee, dat ass ze eekleg. Ma da ginn ech bei e Bam. Ja, okay, wow. Mee, okay, dat ass onfair, mee. Ech mengen, ja, also ech géif se net propper maachen en tout cas. Schonn alleng déi Toilettebiischt géif ech ongäre benotzen. Jo, du muss Toilettepabeier ronderëm d'Toilettebiischt maachen an se dann huelen. Ass ze vill Effort. Ja, okay. Tipps und Tricks fir d'Toiletten. Waars de da lo begrënnt nervös? Nee. Ech mengen Mee dat och ass ëmmer sou. Ja. Mir ware lo net sou, Dir waart net sou mir hu keng schlëmm. béis Froe gestallt. Du däerfs nach e puer Froe stellen. Souguer opgeschriwwen. Interessant Froen, zemools well ech och Sängerin sinn an ech mech zimlech vill relate kann. Hei, hei. A mir kennen eis en plus schonn. Oh nee, elo kommt déi spicy Fro. Du soos, du soos, du hues Social Media net sou gären an ech kann dat als Artist och ganz verstoen. Mee denger Meenung no, wéi kann een als Sängerin oder Musician erfollegräich sinn ouni Social Media? Ech hu kee Plang, ech sinn et jo och net. Next Fro, nee ech maachen eng. Nee, well déi Fro stellen ech mir jo och ëmmer. Dat ass dat wat ech mech och elo froen. Oder wéi wichteg ass et? Ech wëll elo eben. Ech mengen wierklech iwwerwichteg. Du muss och, dat ass och een Ech muss mer lo deen TikTok Deng do eroflueden. Deen Déngen. Deen Déngen do. Déi Applikatioun. Bon, an deem Sënn kann een awer och entweder Trendsetter sinn oder Trendfollower sinn, well ech mengen et sinn Leit déi trauen sech awer. Heiansdo hir Wee bëssen anescht ze man an eng an Succès hunn zum Beispill. Mee wéi soll dann een un dech kommen, wann s du néierens dech Dat ass den Challenge dovunner. Dat ass en oppe Fro, ech hunn, ech weess d'Äntwert och net, mee. Ech weess et net, mee ech wëll et net riskéieren. Wéi gesot, ech hu lo 6 Méint all in, dat heescht ech muss elo tiktoken. Mee et kann net hautzudaags net anescht goen, well fréier war eben, du hues deng CDen oder wat och ëmmer u Labels geschéckt an der Hoffnung, dass een zu dir seet an net zu deenen 20 aneren, okay, mir huelen dech. An dann goufs de eben do versklavt an där Déngens an da misst de maachen, wat de Label wëll. An da waars de eben an där Schinn an da waars de bekannt. Haut geet dat och nach, mee haut sinn et net méi 20, mee 200.000 Leit sou gefillt an där Lane. Also ass et méi warscheinlech, dass du selwer deng eege Brand opbaus duerch Social Media an hues dann den Nodeel, dass de muss Social Media maachen an de Virdeel, dass de et kanns méi independent maachen. Esou gesinn ech et. Ja, ech och. À voir. À voir. À voir. Nee, dat ass wuer, dat ass wierklech eng, eng, eng Défi, Challenge. Ech wollt grad froen, du waars jo och bei The Voice 2017 oder 18 war dat, ech weess net méi. Christina. Sorry, ech, sorry. Mat wéi engem Mindset bass du dës Kéier bei ESC ragaangen par rapport zu The Voice? War dat anescht, deng Mindset, oder? Also wou ech bei The Voice war hat ech absolut null Selbstvertrauen. Ech sinn dohi komm, ech hat kee Plang wat ech do maachen. Ech hat absolut keng Ahnung wéi ee Mënsch ech wëll sinn oder wéi, also ech hat absolut kee Plang wat ech do maachen, wierklech a kenger Hinsicht. An duerno hat ech bësse méi Selbstvertrauen, wat ech doduercher krut och, dowéinst sinn ech frou dat ech dat gemeet hunn. An ech weess elo ongeféier wat ech fir e Mënsch wëll sinn. An dowéinst sinn ech, ech fannen, ech si lo ganz anescht an den Interviews wéi deemools bei The Voice, well ech einfach deemools esou, Moien, hey, ja, ech sinn d'Christin, hi. A lo sinn ech esou, hey, ech sinn d'Krick, ech sinn net, wann s, huel mech oder huel mech net, keng Anung, ech sinn einfach lo ech. An dat ass eppes, wat mer vill bréngt, mengen ech. Also einfach, well ech mech vill méi wuel fillen. Also fréier, wann ech hei geseess hätt, dann hätt ech hihihi gemaach, dat war et gewiescht. A lo schwätzen ech einfach, well ech hunn eng Stëmm fir ze schwätzen an fir mech matzedeelen an jo. Dat ass wéi d'Sportler, déi kommen ëmmer heihin an déi si sou. Da, ja, dat ass méi schwéier. Well si däerf, si hunn och nach vill méi Angscht wéint Sponsoren a sou nach eppes falsch ze soen a sou. Ja. Meng Follow-up question ass, du sees, lo weess de wéi e Mënsch s de bass. Iwwer gutt Erkenntnis, wéi Mënsch bass de dann? Mee dat ass et, ech hu kee Plang. Well du soos, du soos dat esou confiant an fir do eng Äntwert drop ze hunn ass jo déck. Ech weess wéi e Mënsch ech net wëll sinn. Ah, an zwar? Mee ech mengen dat muss een net kënne sou soen. Ech wëll einfach net ee Mënsch sinn deen an dëser Situatioun zum Beispill kengem aner eppes méi gënnt wéi mir selwer an ech wëll keen Hater si vun iergendengem an ech wëll einfach net déi Negativitéit déi an der Welt ass ophuele fir mäi Liewen a fir meng Personalitéit. Ech wëll einfach maachen, wat mir gefält an een een éierbare, léiwe Mënsch sinn a kengem eppes Béises wëllen a Musek maachen. Mic drop. Gëmm mer et. Hues de nach eng Fro? Ech hunn och nach zwee. Ja, vas-y. An zwar, ech hunn samsdes jo live matgekuckt, war Ech hat ganz vill Spaass drun, merci. Ech wollt froen, wou annoncéiert gouf, ween déi 3 Finaliste sinn, do, nee Moment, wéi war dat? De Joël, d'Heidi an ech. Genau, wou dat alles annoncéiert gouf, do ass d'Attention jo direkt op déi 3 Finaliste gaangen. Do hunn ech mech da gefrot, ok, wéi ass et da lo background, wéi fillen sech déi aner Artisten, Sängerinnen, Dat hunn Sänger? ech bësse schued fonnt. Dat ass och dat eenzegt, wat ech am Fong kritiséieren. kann oder wëll oder muss oder wat och ëmmer, ass mer am Fong egal. Mee ech war ee vun deenen 3, dat heescht mech huet een alt nach eng Kéier do gesinn am Fernseh an esou weider, awer duerno och dunn, wou ech verluer war dann oder Zweete gi sinn, war et eriwwer, esou ok, Krick, ciao. Ech mengen ech krut duerno nach ee Bouquet Blumme vun iergendengem. deen ech nach ni do gesinn hunn. Déi aner soten zwar, dach, dee war déck oft do, mee ech sot, keng Ahnung, dee war ganz léif, dee Jong, mee merci. An ech hat mech gefreet, wa mer einfach allen 8, all déi 8 Gruppen nach eng Kéier op d'Bün komm wären. Mir hätten eng Kéier en Applaus kritt oder wéinst, dass een eng Kéier esou gewonk hätt an d'Kamera oder eng Kéier an d'Kamera gekrasch hätt am Fall. Mee iergendwéi esou een Ofschloss war. Ech gënne wéi gesot dem Talie, dat huet dat honnertprozenteg verdéngt an och, dass hatt do dee Moment säi Moment hat, mee. Okay. Dat hunn ech bësse schued. Wéi war deng Hoffnung dann virun, also wéi dir nach zu 3 waart, waars du sou, oh et ka goen oder hues geduecht sou, oh. Ech hat geduecht ech hunn d'Chance, well ech hat d'Chance, de Joël och, all déi aner och am Ufank, mee duerno waren et eben nëmmen nach mir 3. Mee wou da bis déi éischt Rankings komme vun der Jury, da ech sou, oh no, oh no, oh no, oh no. An ech sinn ëmmer méi kleng ginn am Fong. An ech sot dauernd zum Elsi, this is so disgusting, oh my God, this is so disgusting. Nee, well dat Gefill, du gëss do benout an du kanns näischt maachen. An déi kucken dir an d'Gesiicht a si soen am Fong, okay, krick däint huet mir am mannste gutt gefall, hei 8 Punkten. Bass de. Dat ass awer een eeklegt Gefill. Mee jo. Okay, dat heescht, et war net sou vill Enttäuschung, Enttäuschung vun den anere Kandidaten? Also mir hunn am Nachhinein eng Kéier geschwat an deene meeschte war kloer, ween an den Top 3 ass. An ech mengen, dowéinst war d'Enttäuschung vläit manner grouss. Okay. Nächst Fro, déi lescht Fro. An zwar, mir hunn vun deem ganzen, wéi nennt een dat, Backlash geschwat vum Tali. Mee engersäits huet een d'Kritik un hatt perséinlech, mee anersäits hu mer och Kritik vum ESC, also géint ESC selwer. Si anscheinend, ech weess dat net genau, mee sollen si gesot hunn, datt si apolitesch sinn, mee d'Ukrain, nee Russland zum Beispill däerf net méi matmaachen wéinst der ganz Situatioun tëschent Krich Ukrain, Russland. A momentan hu mer och déi ganz Situatioun Israel, Palestinien an do ass dann Kritik komm, firwat däerf Russland net méi matmaachen, mee bei Israel do gëtt näischt gesot an en plus war d'Produktioun vun, also israelesch mengen ech, an dono kënnt och nach de Fakt, datt d'Tali Wuerzelen huet an Israel. Also datt d'Tali elo soll gewonn sinn, just well hatt israelesch Wuerzelen huet, fannen ech absolute Bullshit. Wann hatt wéi gesot schlecht wär, hätt ech gesot jo, mee hatt huet verdéngt an hatt huet de Gesamtpaket deen ee brauch fir do ze gewannen. Dowéinst soen ech dat, dee Fakt ass scho mol Giess. An fir mech ass dat Lëtzebuerger. Just well s du, keng Ahnung, iergendwelch Wuerzelen hues, ech weess net wéi eng Wuerzelen ech hunn, mee wann elo do an deem Land do Krich ass, domat hunn ech näischt ze dinn. Keng Ahnung. Dann deen zweete Fakt, Israel, also déi Leit déi Produzent, also Produzenten, jo, déi déi dat Ganzt produzéiert hunn, si vun do. Do muss ech och soen, wat hu si mam Krich ze dinn? Dat ass, ech fillen do einfach, ech sinn einfach vläicht ze vill empathesch oder ze vill naiv oder keng Ahnung, mee ech soe mer, wann elo hei am Land Krich wär an ech misst fortginn oder wat och ëmmer, wéilt ech vläicht eventuell och einfach mäi Liewe maachen, well ech wéilt mäi Liewe, meng, meng esou vill Joren net drop gi wéinst Krich. An dann géing ech och einfach vläicht enzwousch anescht mäi Liewe maachen an mäin, mäin Business an meng, meng Musek oder wat och ëmmer ech da géing maachen. A firwat solle si hiert Liewen net weiderféieren, just well si enzwousch hierkommen, wou Krich ass? Mee wéi gesot, dat ass just Kritik, firwat, also dat ass e bëssen inconsistent an deem Fall, firwat Russland dann net däerf matmaachen, firwat, firwat. Ween ass dat, deen dat decidéiert? Ech hu kee Plang. Also ech sinn absolut net politesch, ech hunn absolut kee Plang, wat an der Politik leeft, weder hei am Land nach soss enzwousch. Shame on me, mee egal. Mee ech probéieren dat einfach ëmmer e bësse méi net politesch ze kucken. Dat ass net ëmmer alles Politik, och wa vill Leit dat mengen. Mee fir mech ass dat och einfach, et muss een och heiansdo dat Mënschlecht gesinn an de Mënschen an net nëmmen d'Politescht. War dat eng gutt Äntwert? Ja. Schéin.